Lagi nenek-nenek satu. Pura-pura sakit tuh kan? Cuci no baju-baju di belakang, banyak. Ah, gimana mau nyuci? Tangan aja keriting ah. Marpuah, biarin Nyai aja deh yang nyuciinnya. Ngomong apa lo? Marpuah. Heh, mulai sekarang, mulai saat ini. Eh, pelit, suci. Kalau aja nih Aye bisa nyihir, nggak mungkin Aye minta bantuan sama dia. Kenapa Nyai? Ngape? Ini semua gara-gara lu ya. Kalau lu kagak ada di mari, Aye kagak mungkin nih marah-marah begini. Ada buaya, ada ikan asin. Aye cuma mau nanya kenapa jadi salahin? Panen padi dimasak jadi beras. Hah? Emang cuma Snowwati yang bikin Aye ngegas. Udah deh, Wati ya. Sekarang lo pergi dari sini and get out from my house, please. Artinya apaan tuh, Bos? Pergi dari hadapan gue. Angsa berenang, ayam berlari. Artinya? Kalau Nyai nggak senang, Nyai aja yang pergi. Oh, berani ya Anda ngusir saya, ha? Makan gula, Pak. Ompong. Udah diurus, masih bisa ngomong, ha? Wati, denger ya. Rumah ini diwarisin Ki Arang buat saya, bukan buat kamu. Jadi kalau saya nggak suka ya, lu lah yang pergi. Apa? Rumah ini mau diwarisin buat Nyai? Gak mungkin. Rumah ini banyak kenangan ayah sama babe. Wati, denger ya. Nyak lo itu udah meninggal pas ngelahirin elu. Ngerti nggak? Ah, sekarang babe lo juga udah kagak ada. Oke, ayo pergi. Hayati sudah lelah. Bukarat. Apa jadi Hayati namanya? Kapal kader. Ini lagi nenek-nenek satu. Pura-pura sakit tuh kan? Cuci no baju-baju di belakang, banyak. Ah, gimana mau nyuci? Tangan aja keriting ah. Marpuah, biarin Nyai aja deh yang nyuciinnya. Ngomong apa lo? Marpuah. Heh, mulai sekarang, mulai saat ini, mulai detik ini, gak ada lo panggil-panggil gua Marpuah. Panggil gua Nyonya Marpuah. Iya, Nyonya. Lu lagi ikut-ikutan lo, pengen nyuci baju lo. Kerjaan lo aja belum benar. Ini ngepel belum, tuh ngelapin genteng belum. Lu mau gua tambahin ngelapin rumput? Mau lo? Kagak. Kok encing jadi jahat? Emang kenapa lo? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Emang kenapa lo? Gak suka kalau emak gue jahat, hah? Gak suka kalau gue jahat. Mulut ya bau oli. Emang gue tadi pagi sarapan oli? Emang kenapa? Makanya nih kulit gue jadi kayak gini. Hah? Masalah buat lo. Udah, Lin. Mendingan lu ikut Nyai shopping. Hah? Camping ya? Shopping. Nya mau jual nih perhiasan, terus Nya beli yang lebih banyak lagi. Nya mau beli baju, terus Nya mau beli tiket ke luar negeri. Kaliannya beli tiket ke luar angkasa. Ya, lu aja ya sendiri ke planet Mars. Ya ampun. Nyai tuh jadi kesian sama lu. Padahal lu kagak pernah jahat tuh sama mereka. Hah? Nggak apa-apa. Ayo biasa aja. Baik-baik aja. Apa? Baik-baik aja. Bibir lu udah menyon-menyon begitu lu bilang baik-baik aja. Sabar aja, sabar. Ya udah, Nyai mau nyuci baju. Apa mau makan? Mandi, ya makan lah. Lu pengen bawa piring lu. Ntar kalau pecah gimana? Minta tolong sama Bi Nyai. Kan kalau pecah juga kan piring gua. Iya, emang piring lu. Tapi kan lu makan di meja makan gue. Lu kan beli meja makan ini hasil ngejual emas-emas gua. Heh, dengerin ya. Mau gue beli barang dari duit lu, mau gue beli barang dari hasil jual emas lu. Pokoknya semua barang tuh milik gue. Karena ini rumah udah jadi milik gue. Kencing galak amat. Kencing, kencing, kencing. Eh, dengerin. Sekarang jangan panggil aye encing. Panggil ayah tante. Sama aja. Nyai, beresin di piring makanannya. Ntar pecah lagi. Iya, iya Nyonya. Apa Umi udah selesai makan? Nih, bawa geng-geng lo nih, bawa ke dapur, cari-carian kutu. Iya. Ayo Bu Umi. Ayo Mimi. Sana. Baterai. Tapi kalau kita nyari tuh anak dua, malah kita ntar yang kesasar. Gimana tuh anak gue ya? Tahu lu dong. Ini nggak lu kantongin nggak? Pak Umi, Bobo, ada apa nih? Kebalik, harusnya kita yang nanya. Lu lari-lari begitu, kenapa kayak dikejar-kejar sama setan? Tadi ayah habis berantem laba-laba. Ah, lebay banget. Laba-laba tinggal dipites, mati tau gak lo? Bang, laba-laba besar raksasa, Bang. Wah, kecil. Bukan raksasa maksud lu. Udah, nggak apa-apa Pak Umi, yang penting udah kabur tuh laba-laba. Oh, udah kabur. Mana itu si Kasim? Kan tadi berdua. Nah, itu tuh, Bang Kasim tadi kabur duluan nggak tahu kemana. Ah, Mimi, yuk kita cari. Ayo, kasihan dia. Makan tuh. Ah, Jalan ke goa masih jauh. Masih, tapi kita lewat jalan pintas aja ya. emang di gua ada masnya? Ada, kemarin ayo mau ngambil sama Kak Kasim. Keburu diserang laba-laba. Apa sih lu? Lu pada mau kemana sih? Om Dak, ngapain sih ngagetin begitu? Lu ngapain sih, Dap? Lagi nyari burung lovebird. Dapat burungnya? Dapat, tapi masih kecil. Terus dia bilang lepasin aja kalau udah gue gede gue balik lagi. Oh, perjanjian dua hati, romantis sekali. Dapel, mau ikut kita ke goa nggak sekarang? Dah, ngapain ke goa? Ini nyusul kakaknya dia si Kasim. Katanya dia mau ke goa emasnya. Hah? Goa emas? Iya. Emang ada beneran? Gue kira hoax. Ini si Ali udah ngambil emasnya di goa. Tapi kan jalan masuk ke goa ditutupin sama batu. Udah, nggak apa-apa ya, ibu punya password deh. Buka laptop kali pakai password. Jadi, ayo kita berangkat sekarang ya. Mas. Nggak ada warung kopi nih. Kopi ngapa ngopi? Iya. Kita tuh lagi nyari anak hilang si Kasim, sempet-sempetnya ngopi. Kalau di warung mie ayam, boleh tuh berhenti. Makan! Balikin meja mie ayamnya. Ya, makan lah! Masih berani aja yang ngemik di tengah hutan. Kalau penjualnya seniman gimana nih? Iya juga sih. Ih, Ali bikin bulu hidung Po Umi merinding aja. Oh, ini Ali ah, serem ah. Kok Aik kayak denger suara ya? Dap, Ini kayak gue kenal nih suaranya. Dap, Kemarin lagi Dap, ini. Dap, ada tawon, Dap! Kasih ngejar aja tuh tawon. Kasih ngikutin aja. Kita udah mandi jangan diikutin mulu. Ini di belakang dia aja. Bang Umi tunggu. Sini, sini. Apa kita ngerayap aja ya? Iya, bener. Lu belakang, Dap. Ini lu duluan. Kita kayak perang begini. Iya, Dap. Mau nyari duit begini banget, Dap. Dap, kayaknya udah nggak ngejar lagi deh. Tuh, tawon nih. Tawon, ini makan temen gua aja nih. Jangan deh. Amit, amit. Ini nggak ada. Ngagetin bener berubah. Wah. Dap, Dap, mudah-mudahan nggak ada lagi, Dap ya. Iya, tidak. Gue yakin udah kagak ada nih tahun ini. Masa sampai sekarang ngikutin lagi? Nggak mungkin kan? Nggak mungkin. Namanya tawon. Berdua. Jangan berisik, nanti tahunnya denger. Udah deh, ayo kita cepet dah ke goa, ayo. Lu yang kayak gituin. Siapa lo kayak boneka Caki? Kok tahu? Hah? Nama ayah emang Caki. Ayo penyihir, penguasa hutan ini. Heh, mending lu ke salon. Rambut tuh awet-awetan tuh. Ini emang gaya ayah. Style. Lu pada pasti mau ke gua emas ya? Kok tahu? Ya tahu lah. Semua orang yang lewat jalur sini pasti mau ke gua emas. Tapi jangan percaya. Itu semua hoax. Tidak ada gua emas di hutan ini. Loh, jelas-jelas saya kemarin dapat kalung, dapat gelang dari goa itu, bukan hoax. Ah, berarti lu bocah yang beruntung ya. Oke, baiklah. Jika begitu, akan saya tunjukkan jalan menuju goa tersebut. Perhatikan baik-baik. Iya. Kalian tinggal lurus, Lurus, lalu belok ke kanan. Kanan. Ada tukang bakso. Belok kiri, ada tukang pempek. Putar balik. Balik. Tanya ke mereka. Bohong, jangan ikutin apa kata dia. Kalau kita belok ke kanan, kita bisa masuk jurang. Mending kita belok kiri aja kan? Eh lu bocah, bikin harkat derajat martabak ayah sebagai penyihir jatuh. Waduh. Akan kukutuk lu jadi kodok. Ah.